mariny zany Antananarivo masamagna ambanimbany atsika avy amin'ny faritra nefa izy koa tegna hitagna vitrine pauvreté ny Madagasikara eto Antananarivo. Yore mandreny izo kizandry rahalarana bavidraby azo am'rex podcast miaraka amin'ny rahalana akatsy azo fa Frank Marino Ratsimbazafy nahita tsika tozana ny hevitry nany mikasiky état fédéral décentralisation province autonome état unitaire nagnazava raha izy tagnatin'ny continent to de zay antony kahiako izy eto ke karakory nao rahalahy mbola tsara di Freeman sorta fagnasagna satria fa maromaro moa émission nataonao zay tato hitako mitovitovy le feeling aloha iaraka ifanakalo hevitra iny mba partage koa. Ke tsy midérange anao ndraiky atsika mikoragna resaka sujet somary sensible am raha mandalo amitsika joty somary malaky fahitanao boka izy déjà anao fa nagnaboaka hevitra koa tam raha zay to. Tsy magnino satria marary tsy mitaraigny very tany kaody. Soa zegny marary tsika zegny tsy aboakatsika mitovy amin'olo maty atsika. De alohany zany pidika sujet tsika jiaby zay tiako tsenika zay anao mba miprésenter tegnanao zegny par rapport am'le parcours nataonao tam fianaragna anao ndraiky ino zegny le mahatonga anao zegny tsangana na sakiny volagna am raha mandalo tsy mety amitsika joty. Tendwave tsy fa plateforme fandifasagna vola baka mazava mandeha Madagasikara ty vola refa narao baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money, M-vola, Airtel Money sécurisé tsara tsy raha atahoranareo fa maro pays am mazava agny afaka mandefa vola am Madagasikara ty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et États-Unis. Fa hitanareo zay manofinareo joty zegny fa miaraka miasa ndraiky Sendwave anareo koa fandefa vola amla famillenareo na manofinareo ampiasanareo code promo RXTV ampotoko ndraiky ampiasanareo code promo manofinareo RXTV fa anareo mandefa vola voalohany anareo fa mas bonus diero fa karaha volagninao magnarako moa zay Frank Marino Ratsimbazafy teraka tagna Diego Ciarez fa ray aman-dreniko managna ila va Sainte Marie zay za José mipetraka Sainte Marie miasa Sainte Marie raha ny fianaragna natao moa zagny juriste publiciste de formation master 2 en droit public et sciences politiques en cours atoato inshallah mety hidriky élève doctoral because asira fa voafianao tsara raha ndikoragnitsika eto zay koa karaha zay zegny le parcours nataonao tam fianaragna aloha zay voafetsy de voavaloko loatra fa tsika ndraiky juriste tsy niboaka Tandrianjato na Tankatso fa tabarikadimy tao ndraiky atsika fa maromaro ndraiky ny mahay hoe azoma Frank Marino Ratsimbazafy zegny activiste politique sady jeune politicien jeune leader politicien agny amin'ny faritany Thomasiny koa donc direct le raha zay antony kahiako anao zegny baka am'le olo jiaby zegny menimeno agnaty Facebook ao hoe ivoa système tsy mety amitsika système unitaire ty tsy mety amitsika ty de raha ndikoragnitsika eto zay koa tegna fotoagna misy zegny voalohany zegny tantara zegny niboany naviantsika tam situation misy atsika joty io zay raha ndikoragnitsika voalohany zegny hoe fa est-ce que hoe tamin'ny atsika décoloniser-ndreo français io zegny est-ce que atsika namezandreo choix hoe nifidy système nety tam tanàna atsika ty fa tsy namezandreo choix atsika zay raha ndikoragnitsika faroy avô raha ndikoragnitsika baka io koa zegny vokadratra ataraka état unitaire ty amin'ny fiainagna atsika gasiray manontolo avô magnaraka zay koa ino zay risque ndraiky conséquences mety hisy zegny atsika koa nagnova état fédéral avô ino avantage tsika aminany mety aminao zegny très bien anao koa fa mitovy mpampianatra koa mifampitaniagna anao zegny ok basy merci am fagnotaniagna zegny manafinaka satria zay tantara pirenena volagninao zegny ny zava-misy sy zavatra niaignany Madagasikara raha nafana na iriveka ny fanoheragna ny fanjanahantany nanomboka tamin'ny début de l'année 1900 jusqu'à taty 1940 na nandevy iry Jean Ralemongo na avy iry MDRM teo iry VVS mouvement intellectuel ino amizaiky ny raha nisy en 1958 nisy référendum satria tsika nanomboka tafarany le mouvement 47 le niteraka faty olo maro mipetraka ho tantara-pirenena tsika jusqu'à niany tsika zegny efa nisy député atsika en 1956 iry Jacques Rabé Mananjary MDRM efa député de Madagascar tagny amin'ny communauté française tsara fantaratsika raha zegny ary maro olo tsy mahay raha zegny hoe mbola tsy nahazo république Madagascar fa nisy député amin'ny agnaran'ny Madagascar tagny amin'ny communauté française en 1956 taty 1958 napetraka ny référendum napetraka ny administration coloniale oui question nipetraka tam gasy voulez-vous sortir ou rester dans la communauté française raha dikatsika tsotsotra izy hoe anareo
tia hijano sa hiboaka ny fianakaviam-be frantsay de laniny maro anisa tam'izay moa hoe zay boaka zay hiala zay hiala zay ngala firenenanay zay tondra taninay fa tam'izegny tsisy nivolagna hoe ino système politique na ino forme na état tianareo rô tsy nanontany izy tsisy fagnontania tsisy référendum mikasiky zay référendum nandalo teo izy volanko aminao zegny hiala doka sahidrano agnaty communauté française dikan'izay de teraka ny première république tam 14 octobre 1958 ary fagnontaniagna tokony apetraka ary mety maro pahalalagna zoky ray aman-dreny agny mahay raha volanko ty azo managna ny rédaction ny constitution ny première république io napidroko état unitaire io zay mihitsy valina koa za analyse naka za mbala tsy documenté fa analyse en tant que chercheur étudiant chercheur analyse ko simple be c'est la France ro notre constitution io ro nagnano ary ty koa apitrahako koa fagnontaniagna ty magnino ary iry MDRM iry ravoangy iry raseta iregny efa député français volanko aminao zay tamin'ny agnarany Madagascar nagnino ary tsy nagnino tsy araiky tamindreo nataondreo premier président de la République malgache question naka amizay eto agnatin'izy ino antony nandeha safidianandreo fa Philibert Tsiranana natao président de la République izy fait partie ny député de tagnatin'ny communauté française izy non io mouvement teto Madagascar fa misy mouvement roe midofotro nisy le ataontsika hoe padesme de nisy ny ataontsika hoe MDRM hitanao i raha miteraka resa be Facebook mampoalaoalatsika jiaby azo io tsy voiniany fa nanomboka tamin'ny raha volanko zegny efa io raha nisy teto efa io stratégie hoe tache d'huile agnaran'io politique de tache d'huile izy io mangalanao mokara ataovagna aby taratasy miparitika feno menaka taratasinao izy ataondreo io padesma tambadiky MDRM tambadiky objectif araiky fo mitady indépendance fa idéologie politique tsy nitovy satria ireo MDRM aby teto ireo koa fa député ireo fa nangala nationalité française ireo zay nazy privilège zéro automatique député zegny en 1956 manafinaka bola agnatin'ny pleine décolonisation le monde de tiers monde tamizegny enao tsara donc koa gasy tonga ta France tamizegny anao nanagna privilège satria anao rany karakarainy français satria français tsy raha nagneky hiala eto jusqu'à niany fa ireo zegny nahazo le titre député de Madagascar tagnany communauté française fa itsiranana amizay tsiranana tagnatin'ny PSD parti social démocrate ary io natonga itsiranana los présidents satria mbala grands électeurs nampiasaigna tamizay fa mbala tsisy hoe vahoaka maro anisa le vahoaka madindiny zay tsy mahazo vote zay tamizay grands électeurs natao tamin'ny première république zay naviany tsiranana los présidents ke nagnino un simple instituteur nataony teo au lieu d'izy nangala reto député ataontsika hoe soi-disant député tagnaty communauté française reto mazava zegny misy raha tiako volagny fa za tsy tia maky izy bantsilagny sy koragnatsika mbola andeha de eto amizay misy anontaniako anao resaka hoe MDRM koa padesma tambadiky volagninao dikan'zegny MDRM ty zegny le député zegny tagnatin'ny communauté française zegny nazo privilège tamindreo fa le padesma reto reo hoe pure gasy tsisy raha nazondreo tsy nazo fa io misy padesma bokoa io koa ne mouvement créé ny français koa ro dikan'zay ro mouvement créé ny français sa mouvement créé ny français io padesma mouvement créé ny français miainga taty amitsika taty am côte taty am périphérie zegny naviany itsiranana ne zanaka ny faritra Sofia misy ray aman-dreny Bezara Alexis tato amin'ny faritany Tomasina misy ny ray aman-dreny Monjajony tary amin'ny faritany Toliara atao izy Monjajony misy ray aman-dreny Maromaventy tagny amin'ny faritany Majenga hitanao fa ireo zegny tsy nampitovy ny MDRM tamin'ny padesma miaro intérêt-ny province tsy voiniany volanko aminao raha io satria dans le souci de la moa zany korako izy mazao an'olo jiaby izy ny tahotro ny nananany manafitagna amin'ny faritro tamizay fotoagna zay tamin'ny première république idirantsika amin'ny première république dia iraigna le ataontsika hoe hagnabo ny imerina satria ny gasy na tiagna na tsy tiagna ary zay problème tsika le tantaratsika odiatsika tsy
fafagna midegna tsy hita tsy rovany Manjakamiadana ndraiky Ambohimangarova fokony rova ary Majunga koa manafinaka rova fa itsy agnarantsika amin'ny sisiny fo magnano izy rova fa ino koa ataontsika agnarany douane ary Agnalalava koa ny douane mitovy asigny amindreo io agny Belotsirby igny Menabe jiaby igny agny Farafangana Vohipeno mitovy fa magnino ary ny Madagasikara forcegna fa irovany Manjakamiadana fo zegny rovany malagasy fa nitsika agny diabolisegna tanao le structure misy ary ty koa raha raiky nisy firenena telo taty Afrique talohany nanjanagna izy efa état on n'était pas de tribu nous avons déjà un état efa firenena tsika i Maroc i Algérie Madagascar atsika zay fa firenena tsika talohana tsika colonisé talohany protectorat de 1895 95 atsika fa état Madagascar efa état fa état régional samy nanagna mpanjakany iska olo zany faritry jiaby fa itsy eta république tsy république zay koa tsy haitsika izy io république atsika zio io 66 ans ngamba nazo atsika indépendance bientôt hein atsika yemzay atsika zio idriky 5e république atsika 3e pays le plus pauvre dans le monde mboka mbola problème tamin'ny époque tagny igny ala izy disputé taranaka zio io nonino le système alors atsika zio mitaregna atsika hoe karane zao karane non il faut revoir l'histoire ino raha nisy ny indo-pakistanais raha français nampiditry reo nitantagna orinasany français teto reo ro karana volagnintsika zio raha zay tena ro karana jiaby misy tsy parazara raha jiaby misy ro apatride marigna amindreo misy apatride fa tsy ro jiaby fa zava big boss ny karana jiaby fa nationalité française ro jiaby zany hoe ny pôle économique ny Madagascar rehefa andegna miatsika république sy indépendance la France tsy namiany gasy fa tagna amin'ny karana zegny aviany mpitana kenkeleri jiaby karana olo mandafy lambahoany jiaby ndesiny angovavitsika mandrobotromba jiaby io karana textile jiaby tantagnany de douane man raha jiaby agnatin'ny conteneur ary karana zany hoe ny karana no namiany français ny pouvoir économique fa tsy atsika gasy ny malagasy namiany pouvoir politique sous contrôle de l'Élysée et de Quai d'Orsay jusqu'à niany preuve amiako anao refondation fotoagna misy atsika zio 6 jours après président chef d'état colonel Mikhaël nandeha tagny la Russie ny resiny Poutine karaha atsika roe mikoragna io convocation ngaran'igny manafinaka tsy invitation convoqué fa tsy invité igny convocation ngaran'igny magnontania olo mahay diplomatie fa zay baka bala étudiant zay tsy de mahay zay bala tsy diplomate fa magnontania olo mahay diplomatie mahay géostratégique mahay géopolitique internationale convocation ngaran'igny tu vois sérieux convocation igny ce qui fait zegny atsika zegny le pouvoir politique nananatsika jusqu'à niany sous contrôle ary zegny tsy nanany gasy memizy amin'ny pouvoir économique tsy afahatsika mitantagna riagnatsika io tsy afahatsika miaigna amin'ny raha nanantsika anaka zegny olo hafa migokany tsirona amin'ny plasitsika gasy ary zegny aviany za tsy magnamiatsigny koa miakatra ny adievitro zio hoe loatsika ndeha état fédéral normal frustration io manafinaka atsika atao hoe agnatin'ny nation ny atao hoe nation un peuple qui partage la même culture la même origine la même histoire move zagny raha misy eto Madagasikara iska olo amin'ny version nany iska faritry misy tantarany fa magnino zanako mianatra ary amin'ny EPP amin'ny ambanivolo ary forcegna fa raha lambo nampianatra ny malagasy ny naena maro tsy magnino raha zegny fa ny naena tsy nahe raha lambo azonao na raha volanko raha zay forcegna fo efa zay zegny forcegna parce que l'histoire est toujours écrite par les vainqueurs zay lizy fa te tsisy olo raha lambo nampianatra gasy ny nahena zegny olo jiaby nagnano joro jiaby ny amigny raha lambo aloha tsika monaomba agnano joro zala olo jiaby mandeha magnano sakafara an-tagnavinao solony tsary nandeha ny amigny raha lambo fa fomban-drazagna fa tsio io fa nintsika ny diabolisegna satria nampidiriny français kenika le christianisme zay le naviany proverbe anecdote mivolagna hoe la Bible d'abord et puis les canons naraka fa esprit fa malemy amizay zegny eo amizay ary io discussion be satria ne zegny aviany gasy mivolagna azy magnontany tafondro amin'ny anglisy na matsy fitaovam-piadiana voalohany mpanjaka nimerina naviany radama ny conquérir Tamatavy
raha tsy milao jiaby ny rebribany radama na viany radama ny tafidoka tamavelogny full point mbola tantara velogno misy manda pour dire hoe atsika zegny forcegna agnatin'ny système tsy compatible amitsika ohatra karaha saradaladala paritika ny manafa Facebook agny irelidio mpagnanovindreo robo karaha zay raha mahazo Madagasikara ny raha tsy compatible amitsika misy zay forcegna mila adaptegna forcé fle raha zay raha misy ty koa raha raiky tsara ho fantatsika atsika zao 4e république fa rango nagnanaovantsika navian'ny république ty teto tsara nisy élection constitutionnelle zegny avô tiano legna tiano avô fomba état unitaire forana ataondreo teo ary constitution nijeriny karaha le tiandreo agnanovagna izy ya zay karaha volaniko legna mazo pouvoir zay magnova zegny antenagna zegny tiana agnanovagna izy asa juste tay karaha olo mandeha amin'ny mpandretro lamba igny ty ataova ty pointiranaka ty ataova ty alaigna rifinao jiaby atao fagnaraka amin'ny rifinao ile constitution fa izao fotoagna areto za miantso atsika jiaby na zanika ny faritany na zanika ny Tananarivo ny fivondronantsika no andresentsika ny fahavalo satria ny fahavalontsika voalohany tsy atsika sambatsika fa atsika io ampiadivin'olo fahavalontsika voalohany occidentaux io raha misy zava tous les arts io manafinaka za misy namagna maro ianao matsika jeune atsika misy cercle de réflexion tsika mo ataon'olo tsy ambany niveau zay fa problème ndreo zegny fa tsika koa tsy moeraoera so fo mahita manafo miagena 6-7 ary ataonao tsy diplômé moramora atsika mifagnaja problème ny base tous les arts io ane atsika tsy managna cimetière nucléaire io koa ne aboaka manafinaka trandragna raha jiaby io miteraka radioactivité io ho foaty avatsika jiaby agny fa za gaga eto misy laboratoire na physique nucléaire Madagasikara eto za tsara nahita na gène mitovatsika na saky satria matahotra mavozo carrière zay bala raha raiky hafa koa zegny boka baro hafa koa mampidiro koragna io resaka raha volagninao physique nucléaire zay Madagasikara zay mahatonga legnan'olo hoe jeune zegny mavita fianaragna tsy mahazo mikitikitiky raha io ireo jiaby mameno centre nucléaire Canada ao zava manafinaka jeune jiaby miboaka polytechnique votovorona tsy mahazo mikitikitiky raha io Madagasikara normal satria tsika tsy nampianarigny io surtout science expérimentale raha tsy kitigna foeky raha io mitsika eto atsika tsy zava boka le rafa système volagnintsika refondation misy atsika zao zava boka rafa-pampianaragna misy amitsika eto jusqu'à mbany volony mangoko agny misy collège d'enseignement général jusqu'à mbany volony mangoko ambany volona makiany mazenga agny Ambatobe agny misy CG volagnintsika fa agny tsisy CG agny tsisy enseignement technique zay tsy magnino foeky magnino amizay areto mbola misy tanàna maro avô am raha volagninao zegny exemple hoe amin'ny district araiky atao araiky fo lycée technique na CG technique évidemment satria anao tsy nampianarigna mokatra anao nampianarigny consomme zay ne raha fanamaizandreo io ba zegny aviany baccalauréat jiaby mandeha magnano gestion économie droit sociologie avô ankamarozany jeune presque baccandreo zay littéraire jiaby hoe évidemment anao zay mahita zandro araiky hoe managna bac scientifique zay tanao karaha miracle magnino ary gasy tsy ampianarigny mitrandrakaregna akibony tany zay raha magatako ao fitondragna fagnavaozagna zo io mba apetrao re isakany district ny lycée technique na magnino koa tsika fa mieritreritry zay satria tsika agnatin'ny refondation ataova misy collège d'enseignement technique mba afaka BPC technique izy mahay mipepeka table à banc pitrany mahay magnamboatra fandriagnan'riany mahay mandatsika parpaing amboarany tragno créativité tsisy foeky tsy hoe tsisy consommation volanko atsika ny formegna ho consommateur fa tsika tsy nampianaragna ho producteur asa azonao azoko mihitsy zegny mavian'ny 4 jiaby feno Tananarivo ane satria 4 jiaby feno Tananarivo ane Imery Kasina, Imery Tsatosika, Yarivony Mamo, Tsirony Mandidy, Magnodidy eto. Azonao satria nagnino agny mare asandahalo tany mbola problème hafa koa le régime foncier tsy fazakany gasiny tany afany mamboly mamokatra mirebareba ro jiaby magnano exode rural mandeha ville ty nefa ville ty amizay consommation satria anao tsisy raha andeha produisenao ty zay amizay mahatonga abandonné nao terrain de production nao abandonné nao manonga ty anao amizay magnano 4 pouvoir d'achat consommegna tsisy mangataka manomboka fanjakana jusqu'à mizaza 10 taogno efatra taogno roe taogno araiky manafinaka za volagna aminao matanjaka fony manafo aby mitondra Madagasikara ny fandimby za latsaka ranomasonaka magnaraka lalagna io amizaiky ny zanaka ny Tananarivo masamagna ambanimbany atsika avy faritra nefa izy koa tegna hitagna vitrine pauvreté ny Madagasikara eto Antananarivo tonga vasaigny volanko atsika
fotoagna itambaratsika zo oka tsy hitarigna amin'ny adi-poko fa daotsika andiniky fa ity rafitry fanjanahantagny nambela amitsika ty nagnagejo nagnambotro nampahantra ialatsika eky zo c'est maintenant ou à jamais ya satria zay agnafaritra ne agny Diego manafinaka za tsy volagna tsisy 4 misy fa rô mbala afaka mangalagny morongo ambany tragno afaka mihinagna manga mandeha Tongbato ary mangala manga eran'ny daniny kibony azonao zegny afaka mangala ravi-mahôgo diadiavigny ioanigny fa Taninarivo eto aianao angala ravi-mahôgon'olo eto aia na rano giagna tsy azonao le agnatin'ny lakoron'olo nanao amany mandeha magnefa raha public service public anao mamany magnefa dinieboka zay za tegna surtout mitodiky manokana aminao za raha la Jonathan Malagasy miala tsigny fa anao jeune karaza oka rangaly fagnambanimbaniagna oka tsy karani mitsy tokony hitondrasantsika tanora fagnavozagna fagnanaovagna politique sy famoagna hevitra eto Facebook satria tsy adala tsy akory olo mangina volagnina zay ya zay magnaja tegna ary eto koa za miantso anareo zoky jiaby hitako fanamponareo Facebook ato ajanona le fagnasahagna ajanona le fagnazimbazibagna ny hafa fa tsy mety amitsika raha zay ya tegna tsy mety amitsika tandindindoza firenenantsika amin'ny raha io satria tantara fanisy zegny za na maty ray misy la famille-ko maty tam 91 manafinaka raha ny fédéré ndraiky Hervelogno tao Diego Suarez tamin'ny andro ny Kobesy olo maventy mahay raha zegny ary izy koa tsy mitandrigna atsika am'zio atahorako fo ipody amin'ny raha zegny ipody amin'ny raha io ya tsy tsara fa nisy tantara teto nametraka taketro tamin'ny firenena raha zegny ka aloha ngamba tsika irosoroso am'le adihevitra am'zay eto am'zay koa ny raha misy am'zay zegny koa fa teraka zegny le première république mandeha zegny tsiranana nitondra firenena ya tsiranana moa zagny izy olo-tsotra izy tsy zanak'andriana fa izy mpampianatra tsiranana mbala navitany satisfaire malagasy atsika mbala grenier alimentaire de l'océan Indien mbala vita nagnondragna atsika na matsy mbala nisy compagnie marseillaise rosso compagnie lyonnaise compagnie des Indes mbala nisy tsisy gasy maty moafo satria mbola ambany koa totsika tam'zay 6 millions d'habitants tsika tam'zay tamin'ny époque zay 6 millions d'habitants navy dadabe ratsiraka ino raha nisy satria tadidio koa fa ny rivotro politique sy ny régime agnatin'ny firenena raiky midépendre am géopolitique internationale io tsy parazara tsy afaka io conjointe io tsy afaka miala anao satria firenena raiky tsy afaka mitoka monigny na ino tanjaka misy izy tsy afaka mitoka monigny izy zegny avian'ny Donald Trump micréer la guerre à gauche à droite io fotony fa izy tsy mavita tegna tsy mavita tegna na izy première puissance io ke atsika am'zay zay koa fa nandeha zegny nandeha navy ratsiraka nitondra rivotro socialiste igny na aiko fa politique teto Madagasikara tegna hoe nanagna idéologie politique pura gas saka rakoursa nanjo communiste socialiste yabaka azo boka fa izy zay nitondra hoe resaka hoe raha jiaby nivoany nivoany université ne avant 1975 tankatso fo Diego mbala tsisy université faritany dimy mbala tsisy université sivana mandefa zaza amin'ny université tam'izay fotoagna zay fa ratsiraka navy nametraka université isaka province satria fantany ratsiraka fa le système napetraka zegny ary zegny naviany ratsiraka nanora miaramila français teto Madagasikara particulièrement tao Diego Suarez taria andrakaka izy nametraka université jiaby io ratsiraka nagnano ataontsika hoe nationalisme économique zay boka le idéologie aminany le idéologie politique ne tsy hoe vitany politicien fotsiny fa le idéologie tokony miaccompagner izy idéologie politique idéologie sociale idéologie économique et idéologie culturelle voire même religieuse taprenièrement culte de personnalité nisy teto tsangan'olo ny tompogna fa tsy fotokevitro joroana même sy agnaty parti politique zay anao manompo olo afanaotsy manompo olo ohatra zao za tsy asitroko anao fa za taloha za tegna olon'olo andrajoely satria noniny gène karaha za fa za karaha gasy jiaby madiso fanantenagna koa satria magène karaha za izy
zegny avy eo koa zaza la alofo gène karaha za toagnako ino ma raha nandalo ny iaignatsika io arahantsika mahita atsika zao agnatin'ny refondation ino moa natao hoe refondation natao hoe refondation na hoe fanavozana ka zay tonta le raha io ka tsy maintsy avozagny ohatra zao anao nisy tragno namboarin'ny dadilanao tragno fa taolinany jiaby fa afaka tong fa roba non fa pototely fo tavela io na iza fa io koa tragno dada bon manapa-kevitra la famille aloha ataontsika refondation izy ty zany hoe adoso kakazo tely tavela io amboarigny fondation jiaby ampakarigny le tragno atao matanjatanjaka ny tio fa tsy petatoko tsy hoe ty mandeha ry coiffé autrement mais c'est toujours la même Bernadette coiffure ohatra hoe nagnano postis Bernadette io alonako Bernadette magnano coupe carré la mbola izy fo io tsy izy baka zegny zegny le raha misy ka ino ma maviatsika mivolagna hoe alohantsika hiala amin'ny état unitaire satria état unitaire io fanjakana tokana agnatin'ny fanjakana tokana io misy 3 pouvoir fahefagna telo miasa amin'ny alalan'ny fisaram-pahefagna araka ny tokony ho izy na ny séparation des pouvoirs hoe eo ny exécutif na ny magnatanteraka eo ny mpanao lalagna magnaramaso sady magnano lalagna magnasazy izy koa misy fandikan-dalagna magnasazy izy koa misy fioaram-pefy magnasazy izy koa tsy tanteraka le politique mpanjakana amin'ny ankapobeny de eo le fitsaragna atao agnaramaso sady ampiatro ny lalagna fa raha zegny tsary voaja tamintsika teto tsy mipetraka fo eky zao ne mbala misy ordonnance manafinakana tagny 1960 mbala applicable jusqu'aniany ordonnance raha zahanao hiérarchie des normes juridiques nataontsika hoe pyramide d'Anskensen ordonnance zegny ambanin'ny loi entre loi sy décret eo ny misy ordonnance zany hoe à un moment rehefa tegna hoe milamigny le régime tokony ifoagnana le ordonnance soloagna loi iralan'iny député le raha hoe misy procédure de ratification oui marigny fa iny fomba zegny ilaigna député jiaby andeha inambola mpanjakana tsy andeha agnano lalagna zay koa matetiky koragnan'olo agnatin'ny Facebook hoe nareo tegna managna député maro anisa problème tsika amizay io centralisme démocratique io mahatonga député tsika impuissant aviatsika managna parlementaire faible aviatsika agnatina régime présidentiel fort lasa manompo président zava fo raha nisy tamin'ny andron'ny Andro Rajoelina lalam-panorenagna mazava incompatibilité ny fonction présidentielle ny fitaritagna toko politique ka taia mahasese tamin'olo jiaby latsika député tamin'ny agnarany isika rehetra miaraka amin'ny Andro Rajoelina iny tegna tsy azo taminany nefa raha volagnindreo tsy anticonstitutionnel igny hoe oleo tokony volagnindreo zay misoutenir vahoaka ro ndraiky lasa mivola zay misoutenir président ka io ka le culte des personnalités volanko aminao io nampiavaka ny Arema sy ny NDD tamin'ny mpitondra ny fandimby nanomboka tamin'ny team io philosophie politique ratsy manompo olo araiky io tsangan'olo fa tsy fotokevy agnontania baka rô ino ma idéologie politique nareo ma droite sa gauche reo deka Andro Rajoelina fo Andro Rajoelina karaha ataony olo jiaby magnano croyance à l'aveugle amin'ny agnaran'i Jesosy io bon io zay faiblesse ny état unitaire ary io napikorosofagnatsika talohany manafinaka visa zegny agny amin'ny province magnano zegny fa tsy mila mandeha aty amin'ny centrale passeport mitovy amin'ny carte d'identité zegny bokin'ny taninao zao lasa ligne agny na ataontsika ry anao Skombary anao tsy maintsy miambigny bokin'ny tany aboakandro avy amin'ny ministère d'aménagement de territoire aty miamby direction générale ny service foncier Antaninarenina aty mivolagna aminao fa ty bokinao gagatsika koa tany mahazo eran'ny Madagascar io nefa conséquence flagrante ny état unitaire io na tiagna na tsy tiagna io nefa misy réseau misy jo ty zay mpangalatra tany fo spoliation foncière et accaparement des terres zay raha misy eto tsy zakany gasy ny tany nefa masigna amin'ny malagasy zany tanindrazana zany na ny gendarmerie fo miaro ny lalàna sy ny tanindrazana atsika jiaby zovy tsy tia tanindrazana anany fa le tanindrazana tsy zakany gasy tokony diniana agnaty refondation ty raha zay zegny le izy de fagnontaniagna anaka amin'ny farampany amizegny zegny maragnatsika izy zegny mon frère resaka hoe atsika zegny hoe débat mare ao resaka hoe état fédéral surtout zegny tsy vola décentralisation za tsy volagna hoe province autonome état fédéral ty hoe asaka mbazavainao fa ino risky avô ino mety vokadratra teraka zo hoe avô ino avantage aminany zegny fo alohany zagnazava risky avantage sy inconvénient zay fo
io tsy mipody amin'ny raha nivolaniko tamin'ny voalohany hoe raha tsika kenika tia andeha hagnano état fédéral atsika mila lalam-panorenana fédéral zay aloha vox populis vox deus la voix des peuples c'est la voix de Dieu ka raha tsy lalam-panorenana aloha ny amaritantsika fa Madagasikara état fédéral mofy raha jiaby zegny idirako am'izay le état fédéral rehefa mazava amintsika fa tsy maintsy à travers ny constitution ino avantage voalohany mi consolider les états fa frustré sy divisé zo io ny état fédéral atsika koa ny divisé atsika koa ny miaigna agnatin'ny frustration totale panique totale zava zo atsika mandalo état d'urgence énergétique mikaikiaiky ny agnamin'ny faritra manonga prix naissance non sa ya ke risque volagninao misy risque marigny ao risque voalohany ny tsy fahafahantsika ampandany lalam-panorenana fédéral satria izy koa mbola raha miainga zo io zahako na premier ministre fo nikoragna izy niona tamin'ny député hitako tamin'ny TVM hoe agna référendum constitutionnel tanao zay mbola tsy na le fanjakana mijoro amin'izao fotoagna fagnavozana zao fo zay mbola tsy convaincu fa tokony hagnano élection constitutionnelle i Madagasikara taraiky zay risque politique ny risque politique atanjaka faritra manafo rehefa matanjaka ny faritra dia misy fiantraikana am'le olo zatra centralisme zay mahazo tombotsoa agnatin'ny le mahazo tombotsoa jiaby agnatin'ny centralisme io taraiky andefa lavaninao no anao tsy mila mandeha mangala taratasy avy aty eky antala misy port azo atao port d'importation exportation internationale ny antala capitale de la vanille du monde avy eo fo mandefa lavani direct aloha en Allemagne, en métropole, en Europe, aux États-Unis, au Canada. Nosy-Be, Sainte-Marie, Diego, Majenga, Touléar. Fa magnino matsika tsy maintsy mandeha Tananarivo. Io zegny raha problème. Ary io mahatonga frustration volaniko aminao. Araiky igny. Troisième risque. Io ambolegna risque fatelo ty. Ary fa manomboka mamboly izy rojo. Guerre civile. Adimpoko volagnindrolo. Sve izy volako aminao tsy zakanao magnegny fahefagnany central io satria agnatin'ny état fédéral misy principe telo à respecter. Le principe de superposition. Zany hoe tokony misaraka tsara ity compétence n'état fédéral ohatra ny diplomatie, défense, monnaie, politique économique et affaires étrangères moa mbola diplomatie ihany zany. Compétence n'état fédéré zay mantsy le izy am'izay fotoagna zay raha ohatra hoe état fédéral atsika état fédéré ny constitué an'le état fédéral zany hoe ireo province enigny voafaritry ny lalam-panorenana ny fandimby avadiky état fédéré ce qui dit état fédéré samy managna mpanao lalagna ananjy managna antenimera ananjy jiaby satria ny filière langilangy tsy Antananarivo filière haricot vert légumes tsy Diego tokony efa mila cadrage légal, cadrage législatif et réglementaire. Tokony anjaran'olo amin'ny faritry misy vocation igny magnano le cadrage ny filière misy izy. Satria rô mahay manomboka amin'ny pépinière jusqu'amin'ny production. Rô fo mahay raha amindrô. Ya, zay problème tsika amin'ny lavani io tamin'ny fitondragnan'ny Rajoelina teo ane. Nisy an'le comité national de vanille. Tananarivo. Vola Tananarivo aty mametraka prix izy tsy mahay karakory mamaky lavani izy tsy mahay karakory vola velogno ambolegna lavani izy tsy mahay karakory traitement ino risque ny agriculteur producteur ny agnatin'ny raha jiaby fa rô mila monopolisation économique et politique et financière io monopolisation io namoreratsika na viatsika jiaby mijotso tandalambe tary na viatsika jiaby ny tota tamin'ny Facebook tata noho zay monopolisation zay ke raha ohatra mipetraka état fédéral agnatin'ny état fédéré io miegny io risque ny monopolisation io misy volagna nareo tsy ampy mahay raha hazala aza fagnambana atsika ya le mahay aminareo kony izy namoreratsika io tsy adigna nareo zegny le farany nahay taminareo izy nataonareo président lanitsika jiaby tio atsika jo ia ya fa tsika tsy mifagnambany fa izy volako mila constitution fédérale avantage raha face amin'ny situation économique misy atsika jo io manonga valeur ajoutée azavaiko aminao izy sur le plan économique atsika jo magnano importation miditra avy amport ny tamatavy malgré RND karaha izao io
tsy maintsy alefa Tananarivo mamaky conteneur zay vao dispatchena agny faritra. Fa rehefa mipetraka ny état fédéral amelorena port jiaby amin'ny faritany eny, faritany 10 azafady, samy mahazo mangala importation et exportation. Malakilaky kokoa le circuit économique, miakitra le valeur ajoutée le vahoaka, afaka miassurer le productivité tsika izy koa ka vola miditra amitsika fiara-miasa hita. Zava fo Diego ataoko exemple aminareo. Zay ne avy maire Diego vola fa fédéralisme raha misy io. Satria il est le seul maire tao anaty fitondrana teo aloha afaka nagnazo famatsiam-bola tampamatsy vola tsy ni l'intervention de l'État central grâce au premier ministre Tchèque Christian. Raha zay tsy andro fa raha zay raha marina. Zay naviany Diego navita lalagna jiaby hitatsika io, naviany Padev jiaby io satria Jovod Zara maire premier ministre Tchèque Christian. Zay no tonga raha tsy intervention boka Tananarivo. Tsy intervention boka Tananarivo. Nazo financement. Ya. Que izy koa zegny mipetraka le principe faroe, principe d'autonomie, autonome, mizaka tegna. Tondratsika sarizitsika zala. Fandamian-tsaigna i raha jiaby volagnin-drô io. Fa tondratsika sarizitsika. Autonomie de décision, autonomie financière, autonomie administrative et autonomie politique. Zegny ny raha tsy ananatsika zio io agnarana atsika managna député tsy masolo vavantsika satria vitsy anisa zegny rô maro anisa fo miasa atsika koa marigny raha volagnin-drô atsika managna député maro koa natsika fa député tsika vaingandity kararana amin'ny tagna fisazondrô nagnano propagande igny raha ataondrô mazo seza tsy mazazo mikola amin'ny seza igny io nafa matinomoko atsika ty tsy regnin-drô igny satria irô miala ao agnaty cafétéria agnatina palais mikaly normal coup d'état magnano rêve tsy andro amizaiky ny problème ny vahoaka ny fidrô normal le vahoaka koa diso fanantenagna. Que ny principe farany principe de participation zany hoe ao anatin'ny état fédéral dia mandray anjara feno ireo état fédéré ireo amin'ny viny état fédéral fa tsy hoe narô agny ataonarô narô. Izy volaniko hoe misy principe de superposition. Za mo mangataka mitsy za ny zala contre ny rêve état fédéral ty aloha magnano débat télévisé hely atsika mba io hoe ka hitatsika hoe karakory marigny ma zegny ny structure misy eto ino mahatonga zay mangataka miady hoe alohatsika idiko fédéralisme forme de l'état mety amitsika mba afahatsika malakilaky mandroso mba hialatsika Comore zio fa midépasse atsika zala taloha atsika mandefa katakata Comore amizao io tanoratsika milomoay jiaby andeha Comore de Comore en clandestin mampalahelo manafinaka ke feny ny formana état tsisy ratsy raha ohatra ka tegna hoe mipetraka le volonté politique tsisy ratsy formana état fa raha ny volonté politique misy eto dia tsisy variny janonana amin'ny état unitaire aloha tsika agnano état fédéral mba hitatsika possible nezy io zava meva tanàna mangady lavaka agnano kabonenao mahita volamena imagine zava be molanga tsy miroro revolainy professeur géologue exploiter io hoe zava moyen tegna raha fa problème énergétique io avy nambara magnino zao io américain magnano toto afo amin'ny varamada etsika magnino raha ataondreo amin'io centre nucléaire so tsy etsika ino ma raha ataona ambatovy amin'ny nickel ndraiky cobalt centre nucléaire ino problème tsika eto naviany fitondragna teo niongana ary mbola mampikekikeky vahoaka zao délestage problème énergétique on a tout ce qu'il nous faut fa le système tsy mamela tsika andeha hitrandraka le ratsika donc zegny merci aminao raha la Franco tegna hoe nafapo za le fagnazavagna donc za sur fa ro namako jiaby mizatsika io afapoko am'le raha fa tegna tsara mihitsy le tantara na resaka fagnazavagna hoe tantara nisy na resaka fagnazavagna hoe système tsy mety amitsika io na resaka fagnazavagna hoe fa ino raha mahazo atsika ty surtout am resaka fampianaragna koa tegna hoe nazavainao fa tegna nisorako anao fa tafidriky tsara le raha za magnan-tegna fa anao koa kaiko atao magnaraka anao mbola mazoto fo ndraiky donc zay moa zany karaha volaniko aminao zegny fa ianao fo asa ty zay agny ambanimbany ravikazo agny mialokaloko sy te digninay loatra nintsy naroa Tananarivo aty
tsy magnino za koa sendra de passage na ataontsika hoe tegna hoe ilaigna marina tegna nilaigna le raha zegny. avy za tsy misalasala za avy za misy sampogna za marary atsika jiaby. Bon, anareo mizaha io izy io Franco Marino izy nagnaboaka hevitrinany mikasika raha izy fa donc koragnanay teto tsisy hoe resaka hoe zay tsy te olo baka Antananarivo, tsisy resaka hoe olo Antananarivo eto fahavarona, tsisy resaka tsisy koragna karaha zay nataonay teto. Donc madio fôny amindreo olo Antananarivo eto ko resaka hoe i koragna état fédéral zay ndraiky fagnovagna système zay, donc zegny nakafa amezako izy donc fivolagnana faramparana. Za raha roe fô ngatako voalohany miantso ny jeune élite, jeune intellectuel jiaby na vaiano matsapategna fa gasy anao, matsapategna fa contraire am raha nampianaragna atsika ny raha ny formation nataotsika ny réalité misy. Za mitako conscience collective ny fatsapantegna atsika jiaby fa i rafitry misy amitsika ty fa tsy izy, ary le fagnovoagna rafitry nangatatsika tandalambe izy le resatsika zao io avy agna amin'ny forme ny état le rafitry. Faroe za mitodika manafo aby intellectuel diplômé bac plus 24 jiaby amin'ny Facebook magnambanimbany zanaka ny faritro ajanonay fa izy koa tegna gnano atsika alohatsika andegnany émission télévisée agny atsika mamoaka hevitsika agnatin'ny fifagnajagna tanteraka. Farany mitodika amin'ny fitondram-panjakana za ataova inclusive ile concertation nationale aza misy olo ahiliky ary za sura fa izy koa inclusive mariny ny concertation nationale tsy maintsy tonga amin'ny fanapakevitry fô tsika hoe alohatsika agnano élection constitutionnelle. Aza mbala mieritreritry izôvy président 2028 izôvy président 2000 zao manevre politique nareo jiaby fa hainay ary zay magnara-maso akaiky na amin'ny assemblée nationale na nareo agnatin'ny fitondragna magnano manevre politique tsy manjary nataon'olo jiaby teo taloha teo agnatin'ny fagnavozagna ty hainay. Asa mbala mikoragna fifidianana présidentielle député maire na sisa constitution keny kaloha iadetsika hevitra. Merci atsika jiaby. Zegny koragna nataonay teto fa pisy anareo jiaby mizaha zay fa mazava koragna jiaby zay donc